The present tense of irregular verbs. Common irregular verbs. Prendre le petit déjeuner, prendre un café, un thé, un coca, prendre un sandwich, prendre une glace. Welcome to Kashi Academy, your French language advantage for the professional world. At Kashi Academy, we specialize in helping professionals master French for real-world success. Whether you are an entrepreneur expanding into Francophone markets, an executive leading bilingual teams, a diplomat navigating international relations, or a driven professional looking to sharpen your workplace communication, you are in the right place. Common irregular verbs. French verbs not conjugated like parler, finir, or rendre are called irregular verbs. The two most important and most frequent irregular verbs are avoir, to have, and être, to be. Here is the plan. Common irregular verbs. Expressions with avoir, être, faire, and prendre. Irregular verbs resembling regular verbs. Other irregular verbs. Verbal constructions. Common irregular verbs. Verb avoir, to have. Conjugation. Singular. First person, j'ai. Second person, tu as. Third person, il ou elle a. On a. Plural. First person, nous avons. Second person, vous avez. Third person, il ou elle ont. Verbe être, to be. Singular, first person, je suis. Second person, tu es. Third person, il ou elle est. Or, on est. Plural, first person, nous sommes. Second person, vous êtes. Third person, ils ou elles sont. Also irregular are the verbs aller, to go, and faire, to do. Verbe aller. Conjugation. Singular, first person, je vais. Second person, tu vas. Third person, il ou elle va. On va. Plural, first person, nous allons. Second person, vous allez. Third person, ils ou elles vont. Verbe faire, to do. Singular, first person, je fais. Second person, tu fais. Third person, il ou elle fait. On fait. Plural, first person, nous faisons. Second person, vous faites. Third person, ils ou elles font. Compounds of irregular verbs such as refer, to redo, and defer, to undo are conjugated like the simple verb. The irregular verb prendre, to take, and its compounds are frequently used. Verbe prendre, to take. Singular, first person, je prends. Second person, tu prends. Third person, il ou elle prend. On prend. Plural, first person, nous prenons. Second person, vous prenez. Third person, il ou elles prennent. Conjugated like prendre à, apprendre, to learn, comprendre, to understand, reprendre, to start again, to take back, surprendre, to surprise.
Verbs like venir, to come, have the following forms. Singular, first person, je viens. Second person, tu viens. Third person, il ou elle vient, on vient. Plural, first person, nous venons. Second person, vous venez. Third person, il ou elle viennent. Conjugated like venir are devenir, to become, revenir, to return, tenir, to hold, appartenir, to belong, maintenir, to maintain, to support financially, obtenir, to obtain, retenir, to retain, to hold back, soutenir, to support, to hold up. The irregular verb devoir, to owe, should, ought, must, pouvoir, to be able to, and vouloir, to want, often occur before an infinitive. Verb devoir, to owe, should, ought, must. Devoir, singular, first person, je dois, second person, tu dois, third person, il ou elle doit, on doit. Plural, first person, nous devons, second person, vous devez, third person, ils, elles doivent. Verbe pouvoir, to be able to. Pouvoir, first person in singular, je peux, second person singular, tu peux, third person singular, il ou elle peut, on peut. Plural, first person, nous pouvons, second person, vous pouvez, third person, ils ou elles peuvent. Verbe vouloir, to want. Vouloir, singular, first person, je veux, second person, tu veux, third person, il ou elle veut, on veut. Plural, first person, nous voulons, second person, tu veux, non, second person, vous voulez, third person, il ou elle veulent. Expression with avoir, être, faire, and prendre. Expression, my goodness. Expressions with avoir, to have. Physical sensations. Avoir faim, to be hungry. Avoir soif, to be thirsty. Avoir sommeil, to be sleepy. Avoir chaud, to be warm. Avoir froid, to be cold. Expression with avoir, to have, physical sensation. Avoir mal à la tête, to have headache. Avoir mal aux yeux, to have sore eyes. Avoir mal à l'estomac, to have a stomach ache. Avoir mal au cœur, to be sick to one's stomach. Other expressions, avoir de la chance, to be lucky. Avoir besoin de quelque chose, to need something. Avoir envie de quelque chose, to feel like having something. Avoir envie de faire quelque chose, to feel like doing something. Avoir l'intention de faire quelque chose, to intend to do something. Avoir raison, to be right. Avoir tort, to be wrong. Expression with être, to be. Être au régime, to be on a diet. Être en vacances, to be on vacation. Être en colère, to be angry. Être bien, to be nice looking, be comfortable. Être de bonne,
humeur, to be in the good mood, être de mauvaise humeur, to be in the bad mood. Être sur le point de faire quelque chose, to be about to do something. Être à l'heure, to be on time. Être en avance, to be early. Être en retard, to be late. Être de retour, to be back. Être d'accord avec quelqu'un, to agree with someone. Être en train de faire quelque chose, to be busy doing something. Expressions with faire, to do. Weather expressions. Il fait beau or il fait mauvais. Il fait chaud or il fait froid. Il fait du soleil or il fait du vent. Il fait jour or il fait nuit. Il fait un sale temps. Il fait 30 degrés. Quel temps fait-il? Quelle température fait-il? Other expressions with faire. Faire attention. Faire un voyage. Faire des projets. Faire une promenade à pied ou en voiture. Faire du sport. Faire du jogging. Faire du vélo. Faire 10 km. Faire sa toilette. Expressions with prendre, to take. Food expressions. Prendre, to have, meal, food, drink. Prendre le petit déjeuner, to have breakfast. Prendre un café, prendre un thé, prendre un coca. To have coffee, to have tea, to have a coke. Prendre un sandwich, to have a sandwich. Prendre une glace, to have an ice cream. Expressions with prendre, to take. Other expressions. Prendre froid, prendre un rhume, to catch cold. Prendre de l'essence, to get or to buy gasoline. Prendre du poids, to put on weight. Prendre quelqu'un pour un autre, to mistake someone for somebody else. Passer prendre quelqu'un, to go by, to pick someone up. Irregular verbs resembling regular verbs. A small number of ER verbs have the ending of ER verbs in the present tense. Conjugation of ouvrir, to open. Ouvrir, singular, first person, j'ouvre. Second person, tu ouvres. Third person, il ou elle ouvre. On ouvre. Plural, first person, nous ouvrons. Second person, vous ouvrez. Third person, il ou elle ouvre. Conjugation of ouvrir, to open. Conjugated like ouvrir are accueillir, to welcome, couvrir, to cover, cueillir, to gather, to pick like flowers, découvrir, to discover, rouvrir, to reopen, souffrir, to suffer. Conjugation of partir, to leave, set out for a destination. Partir, singular, first person, je pars. Second person, tu pars. Third person, il ou elle part. On part. Plural, first person, nous partons.
Second person, vous partez. Third person, il ou elle partent. Conjugation of partir, to leave, set out for a destination. Continue. Conjugated like partir are dormir, to sleep, mentir, to lie, repartir, to live again, sentir, to feel, servir, to serve, sortir, to go out. The verb mettre, to put, is conjugated like an RE verb, but it has only one T in the singular. Mettre, singular, first person, je mets. Second person, tu mets. Third person, il ou elle met, on met. Plural, first person, nous mettons. Second person, vous mettez. Third person, il ou elle met. Conjugated like mettre are battre, to beat, combattre, to fight, combat, débattre, to debate, omettre, to omit, permettre, to permit, promettre, to promise. The verbs convaincre, to convince, and vaincre, to conquer, have two stems. The singular stem ends in C, C, and the plural stem ends in QE. Convaincre, singular. First person, je convainc. Second person, tu convainc. Third person, il ou elle convainc, on convainc. Plural, first person, nous convainquons. Second person, vous convainquez. Third person, il ou elle convainc. Infinitives ending in endre, A-I-N-D-R-E, endre, E-I-N-D-R-E, and oindre, O-I-N-D-R-E, have two stems. The singular stem ends in N, and the plural stem ends in G-N, nye. They follow the pattern of the verb craindre, to fear. Craindre, singular, first person, je crains. Second person, tu crains. Third person, il ou elle craint, on craint. Plural, first person, nous craignons. Second person, vous craignez. Third person, il ou elle craignent. Conjugated like craindre are atteindre, to reach, to attain, éteindre, to put out, to extinguish, joindre, to join, peindre, to paint, plaindre, to pity, rejoindre, to rejoin. Verbs like connaître, to know, have a singular stem ending in e, ai, e. In the third person singular form, the e changes to e with tremor, e-tremor. The plural stem ends in double s, ss. Connaître, singular, first person, je connais. Second person, tu connais. Third person, il ou elle connaît, on connaît. Plural, first person, nous connaissons. Second person, vous connaissez. Third person, il ou elle connaissent.
Conjugated like connaître are apparaître to appear, disparaître to disappear, paraître to appear, reconnaître to recognize. Verb with infinitives ending in uir, U-I-R-E, uir, like construire, to build, have two stems. The singular stem ends in E and the plural stem ends in S. Construire, singular, first person, je construis. Second person, tu construis. Third person, il ou elle construit, on construit. Plural, first person, nous construisons. Second person, vous construisez. Third person, il ou elle construisent. Conjugated like construire are conduire, to drive, détruire, to destroy, introduire, to introduce, produire, to produce, traduire, to translate. The verb recevoir, to receive, is conjugated similarly to devoir. Note the change of C to CCD, C to CCD before O. Recevoir, to receive, singular, first person, je reçois. Second person, tu reçois. Third person, il ou elle reçoit, on reçoit, with CCD. Plural, first person, nous recevons. Second person, plural, vous recevez. Third person, plural, ils ou elles reçoivent. Conjugated like recevoir are décevoir, to disappoint, apercevoir, to notice. Other irregular verbs. Écrire, savoir, vivre, boire, suivre. Écrire, to write. Singular, first person, j'écris. Second person, tu écris. Third person, il ou elle écrit, on écrit. Plural, first person, nous écrivons. Second person, vous écrivez. Third person, il ou elle écrivent. Savoir, to know. Singular, first person, je sais. Second person, tu sais. Third person, il ou elle sait, on sait. Plural, first person, nous savons. Second person, vous savez. Third person, il ou elle savent. Vivre, to live. Singular, first person, je vis. Second person, tu vis. Third person, il ou elle vit, on vit. Plural, first person, nous vivons. Second person, vous vivez. Third person, il ou elle vivent. Boire, to drink. Singular, first person, je bois. Second person, tu bois. Third person, il ou elle boit, on boit. Plural, first person, nous buvons. Second person, vous buvez. Third person, il ou elle boivent. Suivre, to follow. Singular, first person, je suis. Second person, tu suis. Third person, il ou elle suit. On suit. Plural, first person, nous suivons. Second person, vous suivez. Third person, il ou elle suivent. Expressions with suivre. Suivre un cours, to take a course. Suivre un régime, to be on a diet. Suivre l'actualité, to keep up with the news.
Other irregular verbs: dire, lire, courir, mourir, dire, to say or to tell. Singular, first person, je dis. Second person, tu dis. Third person, il ou elle dit, on dit. Plural, first person, nous disons. Second person, vous dites. Third person, il ou elle disent. Lire, to read. Singular, first person, je lis. Second person, tu lis. Third person, il ou elle lit, on lit. Plural, first person, nous lisons. Second person, vous lisez. Third person, il ou elle lise. Courir, to run. Singular, first person, je cours. Second person, tu cours. Third person, il ou elle court, on court. Plural, first person, nous courons. Second person, vous courez. Third person, il ou elle court. Mourir, to die. Singular, first person, je meurs. Second person, tu meurs. Third person, il ou elle meurt. On meurt. Plural, first person, nous mourons. Second person, vous mourrez. Third person, il ou elle meurt. Expressions with mourir. Mourir de faim. To starve, to be very hungry. Mourir de soif. To be very thirsty. Mourir d'ennui. To be bored to death. Voir, croire. Voir, to see. Singular, first person, je vois. Second person, tu vois. Third person, il ou elle voit, on voit. Plural, first person, nous voyons. Second person, vous voyez. Third person, il ou elle voit. Croire, to believe. Singular, first person, je crois. Second person, tu crois. Third person, il ou elle croit, on croit. Plural, first person, nous croyons. Second person, vous croyez. Third person, il ou elle croit. Verbal constructions. The verbs vouloir and pouvoir are followed directly by an infinitive. Tu veux jouer au football avec nous? Tu veux jouer au football avec nous? Do you want to play soccer with us? Je ne peux pas sortir aujourd'hui. Je ne peux pas sortir aujourd'hui. I can't go out today. When aller is followed by an infinitive, it expresses future time, like English to be going to. À quelle heure est-ce que vous allez prendre un café avec nos amis? À quelle heure est-ce que vous allez prendre un café avec nos amis? What time are you going to have a cup of coffee with our friends? Aujourd'hui, je vais étudier. Pas de café jusqu'à demain. Aujourd'hui, je vais étudier. Pas de café jusqu'à demain. Today, I'm going to study. No coffee until tomorrow. Verbs of motion such as venir, sortir, monter, and descendre can also be followed directly by an infinitive. Je descends faire les courses. Je descends faire les courses. I'm going down to do the shopping. Et moi, je sors prendre les billets pour le concert de demain soir. Et moi, je sors prendre les billets pour le concert de demain soir.
and I'm going out to buy the tickets for tomorrow night's concert. Marc vient chercher son livre. Marc vient chercher son livre. Mark is coming to get his book. Il est dans ma chambre. Il peut monter le chercher s'il veut. Il est dans ma chambre. Il peut monter le chercher s'il veut. It's in my room. He can go upstairs to get it if he wants to. The present tense of venir plus de and plus an infinitive expresses an action that has just taken place. Je viens de voir Élise. Je viens de voir Élise. I just saw Élise. Elle vient de recevoir une lettre de son frère. Elle vient de recevoir une lettre de son frère. She just received a letter from her brother. When savoir is followed by an infinitive, it means to know how to do something. Tu sais nager? Tu sais nager? Do you know how to swim? Oui, mais je ne sais pas plonger. Oui, mais je ne sais pas plonger. Yes, but I don't know how to dive. Elle ne sait pas monter à bicyclette. Elle ne sait pas monter à bicyclette. She doesn't know how to ride a bike. Mais elle sait conduire sa Ferrari. Mais elle sait conduire sa Ferrari. But she knows how to drive her Ferrari. Apprendre is followed by a before an infinitive. Tu apprends à jouer de la flûte? Tu apprends à jouer de la flûte? Are you learning to play the flute? Non, je joue déjà de la flûte. J'apprends à jouer du piano. Non, je joue déjà de la flûte. J'apprends à jouer du piano. No, I already play the flute. I'm learning to play the piano. Questions? Happy French learning! Please don't forget to subscribe for more French lessons. Join a community of professionals who are transforming their career through language. Subscribe to Kashi Academy and take your French and your future to the next level. Thank you for watching. See you next time. Bye.